بارطاجي معاك تاع ديرها ديال لا كابيلي وجامع ديال لا كابيلي بربي شرع تخلص ماكو على كل حال. فوالا عندك مثلا نسرت الخبيثة كي هذا عاشو ديال نسك. Faites tous un TikTok, les amis. Wallah el-Azim. Faites un TikTok. Ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement le Mac. Ils connaissent c'est qui. Farhat avec son mouvement. C'est d'accord. كيف كيسرق الدرهم قران إذا تكون فرحات كيسرق الدرهم قران السلس. Et les autres traitent. Ils connaissent pas c'est qui. Vous savez avec pour qui travaille Zetot. فرحات مانيسي. ست مليحة ست مليح باش تغلظ مرة بلي يفكد تيمونياج الى عمريس والله ما تواريخ واش تواريخ وقال لي نضل واش تواريخ ولا ديون بلوكير تو الموند تنتواريخ من كي جو سي قال لي دهين هاد الحوايج قراب شي كاني نسيت هكا جو كان نوارس du 19. Je vais pas te mentir. Ils ont fait des pancartes, les amis. Ils ont mis tous les traites de l'Algérie. Ils n'ont pas mis la tête de Farhat Mani. C'est-à-dire, Farhat Mani, s'ils n'ont pas mis sa tête, parce qu'ils savent c'est qui. Ils connaissent Farhat Mani, c'est qui. Ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement le Mac. Ils connaissent c'est qui. Farhat avec son mouvement. C'est d'accord. Mais les autres traitent. Ils ne connaissent pas c'est qui. Vous savez avec pour qui travaille Zetot, pour qui travaille. Tu sais pour qui travaille Amir DZ. Tu sais pour qui travaille Abdou Samma. On ne sait pas. Mais le MAC, on connaît c'est quoi sa cause. Sur le MAC, il se bat avec le gouvernement. Il ne se bat pas avec l'Algérie, le MAC. Daki, c'est une erreur. عبدو الصمار يتناقو الجوفرنمون زيطوط يتناقو الجوفرنمون هشام عبود يتناقو الجوفرنمون نوار ملك خدمة كل يتناقو الجوفرنمون مونا يسقارن أمير ديزات كيف فرحات مانيش يكون طلع جيري شوار داك تفكير يعني لافونتاج فرحات مهني فرحت مني ما تشصر ويكي فرحت مهني حكم ناس واش نحكمني ويكي حكم ناس بلوس كو سا توا زيطوط واش حكمنا واش حكمني فرحات توا هشام عبود واش حكمنا واش حكمني فرحات توا قادي لا ندير حبس الساعه ماشي زيطوط ثاني الحبس فرحات مهنيس فرحات مهنيس ثلاثه بلوس كو زيطوط ما يقارك القياده العسكريه القياده تبون واو لكن نورمال من حقك تنتقد اي واحد مي فرحات مهني خم دي شوز تلغراف هذه فضول الجيري عبان رمضان داق بعيتي دي سالسن زرا دي لي يونس سميت فرحات مهني باسكو نزرا شو راك خدمه كفرحات مهني جوست كان باش هاد يمسد شون لافير مع طبلوناس بلي تكا ديال الموتيس يتكا تكوينات مي بسلا يوتك تغات تونس دولا ورس ولا بس تهمن تسم زوارو باللي تلا ديال الموتيس كاينين فهاد الناس سي با فري على فان دو كونت فرحات مهني يقول لي عندي كو سعيد بن سديرة اون جوستيس نيك بوزا بلانت في ناس جو بريفير كاينين امير ديزاتي قالك جو شوي الجيريان جو بريفير قالك جو شوي الجيريان غادي عطاك على جينيرون غادي يعطيك وليس هو تحكم في لاصلا جوستيس من كاين سي ماتيريس با ولا وين توشان l'Algérie. Où touche l'Algérie, elle a فرحات مهني. Il touche l'Algérie. ني اما ديزا يطرافي avec qui ونزرارة سي فري ونزرارة زيتوط قيد يخدم ونزرارة وناس هشام عبد قيد يخدم ونزرارة مي فرحات مهني فال قيد يخدم كل دي ماروكان يخدم كل دي اسرائيل جوسكو طلع l'Algérie باسكو كيف غادي ويلا كابيلي روح خسار
فوالا عرفتي انت شنو ندير قروكي فهمت مليح اللي ما كاينش تايا غيان اكون صغار عديما ونتسوى الخشيبات وكذو القرايسه تا ونتسوى على كنا راه سنه اولى ابتدائي عميك او اسلتو راه Faites tous un TikTok, les amis. Wallah el-Azim. Faites un TikTok. Yamir des... Tu sais ils savent c'est qui. Ils connaissent Farhat Mani, c'est qui. Ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement le MAC. Ils connaissent c'est qui. Farhat avec son mouvement. D'accord. Mais les autres traitent. Ils connaissent pas c'est qui. Vous savez, avec pour qui travaille, Zetot, pour qui travaille. Tu sais pour qui travaille Amir DZ. Tu sais pour qui travaille Abdou Samma. On ne sait pas. Mais le MAC, on connaît c'est quoi sa cause. Le MAC, il se bat avec le gouvernement. Il ne se bat pas avec l'Algérie, le MAC. Le MAC, il se bat avec le gouvernement. Et le gouvernement, il se bat avec le MAC. Le MAC, il est à droite, il veine. On le connaît, c'est qui le MAC. Le MAC, il fait pas peur parce que il y a le président, il est là, c'est moi le président. نيك الماك يتشوى دارا باسكو ساعة البريزيدون سي مليح الباساجي Avec le gouvernement. Il se bat pas avec l'Algérie, le MAC. Le MAC, il se bat avec le gouvernement, et le gouvernement, il se bat avec le MAC. Le MAC, il est à droite, il veine. On le connaît, c'est qui le MAC. Le MAC, il fait pas peur parce que il y a le président, il est là. ليش الماك يقوى دارا باسكو سيكسن مي يغير النظام وزرنا بلي وكسديكسن على القيادة تاع ريان ديال الماك يكزران بلي وكنسن لما زرامو كيرقم فرحات جامي اسمك زرع يرقم دوبا ساكسير بالعباسي جو بونس هكا مي شو كيخدم اسمي يساو الناس دوينا تاع كادر سوبيريور ديال الماك يعاود يريتوري كلشي جا يرقم جا ما يرقم هكا سمعت تساوم لي بروفيل الصح سنو داودا كي قال جو شوي دو ماك اتاكي موا جو شوي لا جاتاك تاسيغ اتاكا اوتميك اسمي تفخم قلنا اسمي كا دا شوي لان اسمي تخدم سلافراي بروفيلي نيك سكينات السن يا با بروبليم سيرتو اواكي C'est moi le président, c'est moi le boss. Even, c'est qui le MAC. Mais les autres, c'est qui son boss. Abdou Samma, c'est qui son boss. C'est une marche pour soutenir le pouvoir algérien contre ces traites-là. Je t'ai cité les noms. Et en plus, Loukania, les maquistes, ils ont juste parce que la tête à Farhat Mani, elle n'a pas été dans des affiches. Je ne vois pas pourquoi le MAC, de quoi il se met, de quoi il est concerné. Est-ce que vous voulez être les ennemis de toute l'Algérie, Algérie kabyle? Nous, on est des Algériens, on parle kabyle. Ça veut dire que oui, vous voulez avoir, c'est pas que vous voulez même avoir l'Algérie autant calmée, ennemie. Ça vous suffit pas le pouvoir algérien. J'ai pas compris. C'est incroyable. Dès qu'il y a une question qui dérange, vous pointez directement Farhat Mani, c'est complètement... Je t'ai répondu pourquoi tu pointes Farhat Mani. La marche, elle est contre les traites. Tu m'as posé une question. C'est toi, t'es incroyable, jeune fille, je sais pas quoi, frère. Toi, tu me poses une question. ذكي ديونو باكيستيس دي خدمني شو الهدف ما هو الهدف يعني الوقفة احتجاجية يعني الوقفة سلمية أنا أكمل فهم سمين شو سينا
الناس انا فوار فرحات مهني، سارسن زيطوط، انوار مالك، هشام عبود، سارسن كلش فرحات مهني. سنيقر خلوصي فهمتيد بلي انا لينا فوار فرحات مهني سيتساسن على دين، باسكو سنيقر فرحات مهني ماشي الخاين السلف مليح. Je sais c'est quoi ta question. Alors, je t'ai parlé de Farhat Mani, c'est pas une marche pour Farhat. Farhat, on s'en bat les couilles de lui. C'est une marche contre Emir Dezed et toute sa clique. Voilà. Comme ça, on a mis là une pancarte. Parce que vous me posez la question, c'est quoi la marche? Pourquoi vous sortez? On sort contre les traites. Vous savez, les traites. Les traites de l'Algérie. On va manifester contre ces traitements. Point bas. Maintenant que tu me dis pourquoi ils n'ont pas mis la tête à Farhat Mani, point d'interrogation. Je ne sais pas, frère. Je t'ai répondu juste ma connaissance à moi. Il y en aura beaucoup. En plus, c'est pas République. On a changé. Hein. فوالا ماشي كيدينا تيدينا كلشي سوق موشيس الي ماكيست اكون هذا ربي ساوت العقل ولاش مجاهد يرفدنا راه ضرب فرنسي باش يدير بحال الجزائر ولاش اما كيست يخدمن يتقبل يسير بحال ما فرحات مهني وني قارن في غير عندي بوطوس لا كابيلي لا لي فيديو عندي ديشكا الجيري الاسلام العرب la langue arabe, la langue amazigh et tout, plateau de télévision. ولاش وين يرفدنا راه واش وين نسينا راه افرنوس هكا غادي يوارث يا راكا الا قتفهم مركزه كذا شوت ادو غير غوص سكينه ندير كيما كذا كوسا بعد ادو غير اخي يا نسي نسمع سمي العجيب هكا تزيد غير انا تجي على ميساج ايش قاعد في حدوش راك تساعد لي ميساج قديش كاع